Мин Рафикова Гөлнара. Мостай Кәримдең «Өсенсе көн тоташ кар ява» шигыре. Өсенсе көн епшек кар ява. Өсенсе көн тоташ, өсенсе көн әрней минең иске бер яра. Өсенсе көн тоташ кар ява. Тимер ярсык яра төбендә, тимер ярсык йөрөй тәнемдә. Әйтерһең карт гөнаһ эяһе әйләнгеләп куя кабердә. Шуңа күрә әрней ул яра. Өсенсе көн тоташ кар ява. Тимер ярсык ниңә кузгала? Ул да ахры әрнеп һыҙлана. Руда көйө уны алыҫта, ер ҡуйынынан эҙләп таптылар. Туптар батшаһына һаттылар. Рурда унан миңә ҡойҙолар, Әднебрала миңә аттылар. Ҡандай ҡыҙыл ине таң нуры, таң ҡыҙартты үлән ысығын. Икебеҙгә тейҙе бер юлы, бер минаның ике ярсығы. Берһе ҡалды сержант Фоминда, текә яр ситендә, ҡәберҙә. Икенсеһе минең тәнемдә, 12 йыл әрней шул яра. Өсөнсө көн тоташ ҡар ява. Ҡарҙар ирер, йылы ел иҫһә, ҡарҙар китеп барыр, яҙ килһә. Бәлки үсем кәмер дошманға, тәнемдәге тимер эреһә. Тынғы бирмәй миңә ул яра. Өсөнсө көн тоташ ҡар ява.